faalogologo sa faamamafa i ai le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Faamasino, o le tulaga foi lea pei o le faaletonu lea sa laumaluia i le taimi foi o faagasolo le iloiloga o molimau. O le mea lava lea muamua, ia o le leai o ni notebook, leai ni tulaga foi o faamaumauga, running sheet, leai ni faamaumauga a le latou a le vaega team lea a le Afioga ia Tupai Sopani sa nafa ma le suesuega o lea mataupu. Leai ni a latou faamaumauga ma vaega faapena. Ia, atoa ai ma le tulaga foi lea ua ina ua tuuina atu le suesuega lea sa ou faia i le amataga, ia, ua agai lea o le team lea, manatua foi lea sa agai le team lea toe suesue lau suesuega, ia, ae te i ua agai mai fai mai e le faamaonia lau suesuega lea na mafua ai ona faamalolo au Asiata. Ia, o le tulaga lena sa silasila i ai ia le Faamasino i nisi o vaega ua ala ai ona le talia le suesuega lea. O le tulaga foi lea ua avatu lau suesuega, ua ave na o Marie, ua agai le team lea ave na o Marie suesue, ae le avea ia Sam ia ma si ona toalua ia Sivai. E le i aumaia foi le Sam Salomia po o Leala e faatalanoa. Pei o itu na tilotilo ai le Faamasino, sa lape ai le au suesue lea lona lua, le vaega lea. Ia, ae le gata i lea, ia, ana le agai lava Samuelu i luga o le o le a foi o le tautai ae faaali ai lona faagaulemalie foi lea ma fai le tuuaiga malosi e faasaga i le tofa foi ia Lealailepule. Ia e le agai mai Lealailepule i le ofisa faaulu le tagi lea na ala ai ona toe molia ma loka Samuelu. A o tulaga uma ia sa silasila i le Faamasinoga atoa ai la ma le molimau a le teine foi lea o Marie lea na toe sui lana tali i luma o le Faamasinoga. Ia o vaega uma lava ia sa mafua ai ona taunuu le Afioga i le Faamasino i le faaiuga e le talia. Suesuega uma ia e lua mai le amataga 2021 ma le suesuega lea 2023, ia lea na togi mai fafo e le Faamasinoga e le i talia. A o le suesuega lea sa matou faatinoa ma le Afioga i le Laulele Malietoa ia ma le Afioga i le Puleae, lea sa fesoasoani mai i le suesuega lea sa matou faatinoa, ia ma le tuafafine foi ia Enifa. Pau lea o suesuega o lea sa talia ma faaaogaina e le Faamasinoga ma lana saunoaga, faaigoa e le Faamasinoga o le suesuega lea, o le suesuega lea sa tatau ona faaaoga e leoleo e fesoasoani i le latou suesuega sa fai. Ia po o le tulaga foi lea o le suesuega fesoasoani. Ia, ae la e sa talia lelei e le Afioga i le Faamasino. Ia ona i ai lea o le tolaulauga a le Afioga i le Faamasino, fai mai le finagalo o le Afioga i le Faamasino, o lana fautuaga i tulaga o mea tau suesuega, e tatau ona toe lifi i luga le tulaga foi lea o le faatinoga o galuega a le malu o le Malo. Ia, e ala lea i suesuega, ia, o le faamautuina o mea e faaaoga i taimi o suesuega e pei o notebook ma mea uma ia sa lape ai le ia malu o le Malo i le taimi foi faagasolo le hearing o le mataupu lenei. Ia ma lana saunoaga, ia atonu e tasi le maa lea na fuli. Ia, e moomia le vaai mo isi maa na e tatau ona fuli, e tatau ona fuli uma maa ia. Ma ia tautuana ma outou. Ia, o tulaga foi lele, e le tatau ona tuua faapea le mataupu le alu e le maua le tagata na lavea i tua. Ia po o sia alo o le atunuu. E tatau lava ona suegi, sue ia maua. I tulaga foi lele ia tau atu ai i alo ma i tupulaga talavou o le atunuu, o lo o faataua i latou e le Matagaluega o Leoleo ma le Malo. Aua afai ae tuuaunoa ai faapea lenei mataupu e oo mai le faavavau e le maua le tagata lea sa lavea i tua, o lona uiga, o se faanoanoaga lea i tupulaga talavou ma tupulaga lalovaoa o Samoa. Pei e foliga mai ua le amanaia ia alo ma fanau a le atunuu, pe afai o le a le mafai ona maua le tagata na lavea i tua. Ia, pei o le tulaga, o nai vaega taua ia sa ou puepuea mai i saunoaga faaiu a le Afioga i le Faamasino, lau Afioga Asiata.